Malta, iha edisaun 16 ami hakarak aprezenta Kapel Alves, ne'ebé ke nia uma-kain tinan ida-ne'e hakat ona ba iha 50 nia laran. Kuaze iha moruk ho midar ne'ebé ke sira na'in-rua enfrenta. Tanba ida-ne'e ami hakarak konvida parseiru foun sira, ka Sweet Couple sira, iha rai-laran no mós rai-liur, hodi bele ita akompaña hamutuk Kapel Alves nia Love Story. Mai. Oke, Sweet Couple, daudaun ne'e hamutuk ona ho Kapel Alves, nia rezidénsia ne'ebé lokaliza iha Kakolidong. Olá, prontu ka lae atu fahe pai ho mãe nia istória domin ba iha parseiru foun sira? Prontu tebes. Oke. Ba dahuluk, ha'u hakarak mãe no pai bele introdús an, hanesan naran kompletu, tinan hira, i no mós husi munisípiu ne'ebé. Oke, husi pai uluk. Ha'u naran Graciano Alves. Agora ha'u ho idade 74 anos. Husi munisípiu ne'ebé? Husi munisípiu Ermera. Ermera. Ha'u hela iha Ermera. Hanorin eskola ba alunu sira mós iha Ermera, to'o agora ha'u nu'udar profesór. Oke, husi mãe? Mãe naran kompletu? Ha'u-nia naran Maria Santinha da Costa Tilman Alves. Ha'u moris iha Aileu, maibé hela iha Ermera. Agora ha'u iha 65 anos ona. Ami hakarak lori pai mãe ba tempu joven, hodi reflete an fila fali. Iha tempu joven ne'ebá, pai mãe hasoru malu iha ne'ebé? No momentu ne'ebá sé mak fó kumprimentu uluk? Cie. Husi pai lai. Loos. Ami kuandu sei joven, ha'u komu nu'udar profesór, ha'u hanorin iha eskola. I dalan ida ne'ebé ha'u-nia kaben uluk liu bá liu mai ne'e, tenke liu duni husi ha'u-nia eskola oin. Oh, wow. Iha ida-ne'e, ami haree malu, koñese malu. Depois, iha uma mós, ha'u sempre halo to'os uitoan, kuda modo, i kinta-kinta hodi bá fa'an iha merkadu. Ha'u-nia modo be ha'u fa'an ne'e baratu liu sira seluk nian. Wow. Entaun momentu ne'ebá pai mak haree mãe laran monu uluk. Momentu ne'ebá ne'e pai hanorin mãe la'o ba ne'ebé mak domin ne'e mosu tiha ne'ebá ne'e, husi pai nia haree ne'e? Husi ha'u-nia haree, nia bá halo kompras, wow, iha loja. Ih, bonita loos, ne'e? Ne'e maka nia sempre liu husi ha'u-nia eskola oin. Hamnara sempre haree malu beibeik. Natoon ne'e hamnasa ba malu. Depois? Depois nia liu ba uma. La'ós ne'e de'it. Iha uma mós ha'u natoon ne'e ha'u sei joven, ha'u fila rai, kuda modo, kuda tomate. Kuandu iha loron kinta-feira iha bazár modo barak. Maibé kuandu iha loron bailet hanesan daudaun ka agora ne'e, iha merkadu taka la iha. Loos. Entaun sira iha uma sira presiza modo, sira bá sosa iha uma, ha'u sira hakarak modo, ha'u fó, sira hakarak tomate, ha'u fó, maibé sira mós sosa. Entaun pai, iha momentu ida mãe la'o bá hola modo ne'e, pai hanorin hela ó, ne'e? Sin. Ne'e, kalau mãe la'o liu bá, pai dehan para lai. Foin tuku-tuku loos haree mãe la'o liu lai. Ne'e ka lae? Pai, oi, para lai. Haree lai be. Ha'u-nia foin sorin ne'e la'o sini be. Para lai. Loos. Mãe be hanesan ita. Mãe mós gosta la'o bá hola modo ne'e. Mãe gosta halo pai mós hanorin hela. Loos, duni, hanesan iha tempu ne'ebá ne'e, ami hanesan ema dehan foin, ema foin hasoru malu. Ne'ebé iha momentu hanesan ne'ebá ne'e, sempre bá buka tempu para atu bá hasoru malu. Ih, modo angin lah. Tanba buka tempu atu hasoru malu, uluk katuas ho ferik sira-nia tempu ne'e, ita labele naran la'o arbiru. Loos. Tanba ne'e maka ho meius hanesan ita bele hasoru malu, hodi buat hanesan ne'e ita bá hola modo, bá hola sasán, iha jeitu ida merkadu. Hotu. Para bele hasoru malu. Ne'e, jadi, dehan, ferik ho katuas sira uluk nian ne'e, ita atu sai bá la'o arbiru, feto klosan labele naran sai la'o arbiru. Kuandu la'o tenke inan ho aman sira sempre akompaña. Iya, objetivu ida la'o ba ne'ebé, la'o hola modo. Sira tenke hatene. Oh. Ne'e maka Loos. ho momentu ida hanesan ne'e, hanesan ne'e oportunidade ba ita, para ita bele la'o, ita bele hasoru malu. Hasoru malu, hodi bele koñese malu. Koñese malu, sin. Hodi bele konversa uitoan, ne'e la'ós dehan. Ne'e iha momentu ne'ebá iha munisípiu ne'ebé mak ne'e? Ne'e iha duni Ermera duni. Oh, entaun Ermera mak sai testemuña. Ne'e iha Ermera duni. Tanba be, iha Ermera maka ami hasoru malu, i ami hodi tuir malu, hodi namora, hodi be kaben forma família. Ne'e iha Ermera. Ne'ebé iha momentu ne'ebá maka ami hanesan ohin dehan hasoru malu ne'e, maibé kuandu ami hasoru malu tiha, ami sei ne'e tuir malu, família inan-aman sira seidauk hatene, ami sei liu husi karta korrespondénsia de'it. Uluk ne'e halo karta korrespondénsia de'it, ita la hasoru malu ne'e, ne'e ida. Depois hanesan ne'e tiha hotu, kuandu ami koñese malu hanesan kle'an liu ona, foin ami fó-hatene ba malu, hodi fó-hatene ba família sira, atu família sira bele mai hasoru malu, família sira hodi hasoru malu. Entaun, pai ho mãe namora tinan hira, mãe? Ami namora durante tinan rua. Depois tinan rua, mak família sira tuur hasoru malu, hasoru malu hotu, ami hodi bá deside bá kaben. Ne'e kaben iha sá tinan? Ami kaben iha 29 de abril 1972. No tinan ida-ne'e hakat ona ba iha 50 nia laran. Parabéns, Ema agora atu halo ona 50 anos ba ne'e. Depois husu fali pai, saida mak interesante husi mãe iha tempu joven hodi hili mãe sai nu'udar pai nia parseiru ida? Momentu ne'ebá ha'u sei joven, ha'u mós hanoin atu buka ha'u-nia parseira ida hodi forma família. Parseira ne'e nia ikus liu. Wah, entaun pai nia namorada. Nia ikus liu. Pai nia peregrinasaun naruk be. Iha Dili ne'e mós iha, mas agora idade ferik hotu ona, katuas hotu ona, ne'e. Iha Oekusi. Oi, pai nia barak loos. Ne'e tanba ami profesór, profesora hotu, mai tuir kursu be profesór, profesora nian iha Koléjiu Balide, iha ida-ne'e mak ami koñese malu. To'o Baucau hotu, ha'u bá to'o iha ne'ebá, pasiar, bá to'o iha ne'ebá, mas to'o ikus mai, sira hirak ne'e la jadi hotu. La pasa hotu. La pasa, sin. So, ha'u hetan fali nia ikus. Tanba sá mak tenke ser mãe, pai? Tanba ha'u haree ninia feitio, ha'u mós hanesan domin ne'e seidauk fiar, seidauk fiar 100% seidauk. Oh. Mas depois la'o ho tempu tanba ohin hanesan hatete ona namora tinan rua. Loos. Ne'e tempu ne'e mós to'o duni. To'o duni. Hodi estuda malu. Nia estuda ha'u, ha'u mós estuda ninia karakter. I to'o ikus, ami na'in-rua deside duni para atu kaben. Ha'u ho ha'u-nia família, ha'u-nia pai, ho mãe, bá halo pedidu ba nia ba, família. Nia família sira, nia pai ho mãe, mós sei moris hotu. Mas sira mós konkorda, sira mós hatete dehan, mestre ne'e, nia pai ami kolega. Oh, nia pai support. Hanorin hamutuk iha eskola. Ne'ebé nia pai ho mãe mós hatete dehan katak, ó ó-nia namoradu ne'e iha ona paun-fuan ida iha liman. Ne'ebé ami-nia hanoin ne'e di'ak. I haree mós ba ninia karáter, ninia feitio, ne'e mós aban-bainrua imi na'in-rua sei la soe malu, imi na'in-rua sei haree malu metin nafatin to'o katuas ho ferik. Tanba ne'e mak ami halo tuir duni liafuan be ha'u-nia banin sira hatete ne'e, ha'u-nia pai ho mãe sira hatete ne'e be. To'o agora ami mak sei ne'e hela, ohin loron ita-boot sira mai. Loos, loos. Ya. Grasas a Deus, loos. Agora, husi pai mãe, depois de kazamentu, forma tiha uma-kain, husi tinan ida to'o tinan 20 nia laran, sá karakter ida ne'ebé ke pai mãe hasoru, karik iha karakter mudansa, ke, oh, pai nia uluk karakter ita sei tuir malu la hanesan ne'e. Depois de kazamentu, oh, nia sai fali hanesan ne'e. Ne'e iha ka lae? Ha'u-nia hanoin be ida hanesan be arrependimentu be hanesan Ama Nairo ninian ne'e la iha. Karik iha deskonfia ruma? Deskonfia dala ruma iha. Ne'e sé mak deskonfia liu? Nia mós deskonfia ha'u, ha'u mós deskonfia nia. Ne'e normál. Ha'u deskonfia, ha'u domin. Tapi ida domina de'it sé? Pai karik. Sin, ai, nia pai. Deskonfia tanba sá, uluk pai ne'e sei joven ka lae, ne'ebé ami kaben tiha, liu tiha sei joven, sei forte hela be, buat ida hanesan emosionál, hanesan be, hanesan ohin dehan, deskonfia ne'e, ne'e maka'as. Ne'e, pai ne'e deskonfia ne'e maka'as duni. Maibé ha'u mós hanesan tuir, akompaña, haree de'it ninia karakter ne'e, ninia feitio, hodi estuda nia tanba saida mak nia deskonfia, deskonfia ne'e halo nusá. Ida-ne'e akompaña, akompaña, depois to'o ikus, nia mós komesa muda ona ninia feitio ida. Deskonfia ne'e komesa menus ona. Komesa redús ona. Redús, redús, redús to'o. Redús to'o agora. Evita tiha. Evita de'it. Ami rona dehan entre pai ho mãe, ne'e filho, filha, depois husi primeiru to'o terseiru ne'e fila tiha. Ne'e dezafiu boot mak ne'e, pai. Sin. No oinsá pai mãe bele aguenta dezafiu ne'e hodi bele sólidu to'o ohin loron ne'e? Aguenta ho oinsá? Hanesan be ami-nia dezafiu ida kona-ba oan sira ninia ne'e tanba sá. Primeiru, ami-nia kazamentu iha ami-nia oan na'in-rua ne'ebé tutuir malu ne'e fila tiha. Sira naran feto ida, mane ida. Fila tiha, depois maka foin fali, tuir fali maka foin moris fali. Hirak ne'e moris tutuir malu mai. Depois iha tan na'in-rua, na'in-tolu mós mate. Ne'e mate hotu, mas tanba ida moras mak mate, ida rua seluk lae, moris, moris mai mate, fila kedas. Ne'ebé iha momentu ne'e hanesan, kuandu ita lakon ema ida iha ita-nia sorin, ita sente hanesan buat ida maka ba ita ne'e hanesan xoke boot ida. La xoke tanba ita liuliu hanesan inan. Inan ne'e sente triste liu tanba durante fulan hira ninia laran ne'e, nia kous, iha la ninia knotak, nia lori, dadeer loraik kalan, durante fulan hira, fulan sia nia laran. Depois, to'o moris la hela ho ita, fila tiha. Ne'e mak sin. Ne'e mak halo ita hanesan sentimentu ne'e maka'as. Maibé tanba ita mós hanesan labele, ita labele dezanima ho buat sira hanesan ne'e, ita mós forte nafatin, ita bele kontinua ita-nia moris ne'e to'o agora. Sin. Ne'e iha tinan ida ou tinan rua hanesan ne'e ou? Sin. Ya. Iha hanesan tinan rua tutuir malu, depois sira na'in hira moris tiha mai fali, tinan rua tutuir malu fali, hanesan ne'e fila fali, mak to'o agora. Sin. Depois sira ikus mai ne'e di'ak hotu. Ne'ebé, ne'e mak kontente. Foin agradese ba Maromak tanba Maromak bele tulun nafatin. Embora bele sira na'in hira ne'e fila tiha, mas sei iha fila fali seluk, sei ne'e. Sin. Depois iha sira na'in hira ne'e iha ida maka defisiente. Ida oan ne'e defisiente, mas kuandu nia moris mai mós hanesan ki'ikoan liu, depois hanesan ita la espera katak dehan nia bele hela ho ita to'o ne'e, mas be, kala Maromak tulun nafatin, mak to'o agora mós nia halo ona 39, 40 anos ona. Nia halo 40 anos ona. Ne'ebé sin iha. Pai ho mãe iha oan hira? Oan hamutuk, hanesan ohin dehan, 14, na'in lima mak fila, hela na'in sia. Ami rona dehan entre pai ho mãe mós iha oan ida sai tuir vokasaun, eh? Ne'e sente sá grasa ida ó, pai? Tanba depois de na'in lima ne'e fila tiha, ida mai fali, moris tuir dalan vokasaun ne'e. Nusá ho pai mãe nia sentimentu kontente ka lae? Ida tuir vokasaun hanesan ita hatete ne'e. Foufoun, kuandu nia eskola, ami haree nia intelijente, nia notas ka nia nilai eskola nian ne'e sempre di'ak. Nia estuda iha semináriu Lahane, mota laran, sin, nia estuda iha ne'ebá. Ha'u mak sempre lori nia mai, bá iha ne'ebá. Amu portugés ida husu nusá ó-nia oan ne'e, ó lori mai ne'e hakarak nia atu sai padre. Ha'u dehan tanba hakarak nia atu sai padre ne'e mak ha'u lori nia mai. Mas ha'u hatene antes tiha ona. Bainhira ita ko'alia ho amu ne'e, sira kuandu husu hanesan ne'e, ita dehan, tenke hatete loloos dehan sin. Ha'u fó ezemplu ida, ha'u-nia primu ida. Nia mós estuda iha semináriu hotu. Kalan han tiha hotu, padre espirituál bolu nia. Bolu nia bá husu. Husu dehan nusá ó hakarak sai padre. Nia em vez de hatete sin, lae, nia hatete fali dehan konforme. Ne'e mak padre hatán kedas. Atu sai padre, liafuan mak rua ne'e de'it. Sim ou não. Konforme ne'e duvidozu, dúvida hela. Ne'ebé nia la sai padre, mas agora nia la hela ona iha ne'e. Mas matenek, intelijente. Ha'u-nia pai ho mãe haree ba nia intelijente, haruka bá iha semináriu. Bá iha ne'ebá mós nia notas ne'e boot, boot hela de'it. Mas to'o be atu sai be, saida ne'e. Husu ba be nia dehan fali liafuan ida ohin ba hatete konforme ne'ebé batal tiha. Oke, bele hatene padre nia naran? Padre Leandro Maria Alves. Oh, oke, entaun, sira kapasita. Agora, hanesan ohin ita dehan padre nia vokasaun, nia eskola iha Ermera, iha Eskola Katólika Imaculada Conceição Ermera. Be, iha tempu Padre Mário ninia tempu. I depois nia kuandu tuir ezame, ami mós la hatene. Tanba ami hela iha Gleno, nia hela iha Ermera. Nia hela ho nia avó feto ne'e iha Ermera, hodi bá eskola iha Ermera. Kuandu nia bá tuir dalan vokasaun nian, nia mesak, ami la hatene. Tanba nia mesak mai tuir ezame, tuir tes ba atu tama ba semináriu. Kuandu nia mai tuir tiha ona tes, tama ba semináriu, nia liu tiha ona. Nia simu tiha ona nia rezultadu, dehan nia liu ona ba semináriu. Kuandu liu ona ba semináriu, nia tuir tes, ezame nian finál, maka Padre Mário ho profesór sira hatete dehan agora Leandro atu bá kontinua iha semináriu ba Dili. Prontu, ne'e ami mós dehan, já que nia mak hili dalan ida-ne'e, ami mós suporta de'it. Ami mós kontente, ami mós suporta nia bá. Ne'e mak hodi ami lori nia mai iha semináriu Lahane. Uluk iha eskola semináriu Lahane mota laran ne'e, agora ne'e. Sira eskola iha ne'e. Oke. Agora ita hakat fali husi tinan 20 to'o iha 40 nian, 40 nia laran. Entre pai ho mãe karik iha dezafius boot ne'ebé hasoru. Karik iha pai mãe sente hanesan arrepende fali. Ai, ha'u-nia parseiru ne'e hanesan ne'e hela de'it, ha'u arrepende fila fali, ha'u moris hamutuk ho nia. Ka iha hanoin ruma atu divórsiu provizóriu? Ou lae? To'o agora, ami hahú kaben mai to'o agora ne'e, hanesan iha deskontentamentu sempre iha uma laran, dezentendimentu iha uma laran iha. Mas ida hanoin be hanesan dehan atu husik malu ne'e, ne'e la iha. To'o agora. Sin, tanba ami kaer metin ba Na'i Maromak nia ukun fuan 10 ne'e. Sin, ida-ne'e mak to'o agora, ami sempre haree malu di'ak nafatin, haree oan sira. Agora to'o, la'ós to'o oan sira de'it, to'o bei-oan sira hotu. Agora ba bei-oan sira, oan sira ida-idak moris ona, feto mane ida-idak moris ona. Agora ami sei tau matan hela ba bei-oan sira. Kuandu sira-nia estudu avansa, ami sei suporta sira, ajuda fali oan mane, ou mane foun ho oan feto nia oan sira, ami prontu para atu ajuda. Hanesan ohin dehan iha deskontentamentu ka, iha uma laran ne'e sempre iha. Sempre iha, kuandu dala ruma iha buat ruma mak naksalak iha uma laran. Ita sempre iha diskusaun iha uma laran. Maibé, kuandu iha diskusaun iha uma laran, ita, ami uma laran de'it mak hatene. Ami nunka fó sai ami-nia buat sira hanesan ne'e ba uma viziñu sira, ema la hatene dehan ami iha uma laran ne'e iha problema, iha diskusaun, ne'e ema viziñu sira la hatene. Só ami iha uma laran de'it, ami mak hatene buat saida mak akontese iha ami uma laran. Tanba ne'e maka ami-nia moris ne'e sei tahan nafatin to'o agora. Bele, buat ne'e bele sériu halo nusá, atu nia boot halo nusá mós, ami de'it mak hatene iha ami-nia uma laran. Ami nunka fó sai ba viziñu sira ka ba maluk seluk, ba maun-alin sira, bele ami-nia maun ka ami-nia alin ka ami-nia tiun, tian sira mós ema ida la hatene. Só ami de'it mak hatene. Entre pai ho mãe sé mak hirus dór? Ai, às vezes mãe karik. Hirus dór hanesan ha'u ne'e ko'alia maka'as. Oh. Sempre, ne'e sempre ko'alia iha uma laran. Ko'alia la trava ida. Oh. La trava ne'e. Hotu-hotu haree ha'u ne'e bolu de'it ha'u ne'e rai-lakan, rai-lakan, ha'u. Ha'u mós simu de'it liafuan sira-ne'e tanba ko'alia buat ida, ko'alia neineik la tenke hirus, labarik sira-ne'e tenke hirus hela de'it, hirus hela de'it labarik sira to'o. Hanesan ne'e, ne'e maka ko'alia, sempre ko'alia maka'as. Entaun pai ladún? Ha'u ladún, oh, mas be, pai kalma de'it. Ha'u haree nia ko'alia barak ona, tanba ha'u tuir be provérbiu Malaysia, ditadu Malaysia nian hatete dehan katak, bainhira ida ko'alia maka'as, ida nervus ka nervoza ka ne'e, di'ak liu ida seluk sees tiha. Ne'ebé ha'u komu tebe boladór. Ha'u mai mak mai nia hirus ona, ha'u kaer bola, bá buka ha'u-nia kolega sira, bá tebe bola tiha. Tebe bola tiha, to'o loraik didi'ak, mai kosar boot, atu bá hariis, mai nia malirin tiha ona. Ne'ebé, ami sempre suporta malu to'o agora, halo hanesan ne'e de'it. Tanba ne'e mak ami lori malu to'o agora. Karik dezafiu husi oan ruma ka tanba depois de oan barak kan, keta influénsia ruma husi ambiente seluk ka lae? Entaun, oinsá mãe sira-nia maneira edukativa para oan sira labele influénsia husi ambiente ne'ebé maka la loos? Ami hanesan inan-aman sempre fó liafuan, sempre hanorin oan sira, labele haree ba ema seluk nia hahalok. Imi tenke haree tuir ita-nia, haree tuir ita-nia família. Labele bá rona ema, haree ema seluk kuandu halo hanesan ne'e, imi tenke halo tuir ne'e, labele. Ya, tanba ne'e mak ami sempre fó hanoin ba ami-nia oan sira hanesan ne'e. Oke. Hanesan pai, hanesan xefe da família, oinsá pai nia maneira eduka ba oan sira? Sin. Ha'u hanesan xefe de família. Nu'udar profesór mós. Sin, ida-ne'e mós ha'u hanesan xefe de família i mós nu'udar profesór, hanesan edukadór, ne'ebé ha'u-nia oan sira, ami-nia oan sira, ha'u sempre bolu atensaun. Hatete ba sira, kuandu be ezemplu be atu halo tuir ne'e, ha'u sempre hatete ba oan sira, imi haree família sira ne'ebé mak moris di'ak. Se iha ne'ebá imi la haree to'o bá, imi haree de'it pai ho mãe to'o ona. Ne'ebé sira mós tuir. Karik entre oan sira balu iha jeitu ida ne'ebé maka pai ida, anu ida ne'e fatuk tohi. Oh, iha ka lae? Ne'e iha. Oh. Ida-ne'e iha, iha ne'e ami-nia oan ida, oan mane ida mai. Be agora iha rai-liur ona. Mas nia karakter ne'e maka seda uitoan. Tanba nia, diferente loos, ema brutál. Ne'e tuir avó sé mak ne'e? Oh. Ha'u-nia pai, ha'u-nia pai mós hanesan ne'e hotu. Oh, ini pongos loos ne'e. La naran ema ida. Bele ami mak ko'alia mós, nia be hasoru ho lian maka'as. Ho lian maka'as. Ne'ebé ami haree ba hanesan ne'ebé ami mós, ami mak mamar an fali, mana husik nia ko'alia ba. Husik nia ko'alia tan nia. Nia ko'alia ba, to'o nia ko'alia. Duké ahi ho ahi lakan, hasoru malu, entaun sira la di'ak ona. Itu ahi lakan ho bee de'it, bee rega liu tiha. Rega liu, rega liu tiha. Bee rega liu, nia mai liu tiha. Entaun, oinsá pai ho mãe nia morál ba nia? Ami hatete duni, bá iha ema nia rai ne'ebá, servisu, hatún ó-nia nervus. Depois nia hatete dehan, loos, apá ho amá hatete dehan hatún nervus ne'e, ne'e loos apá ho amá de'it, ami-nia xefe malae iha ne'e mós hatete hanesan ne'e. Dehan kuandu ó haree ba nia demais liu ba ó, ninia servisu atu fó ba ó mak halo hotu, entaun ó mai fó-hatene ami. Ami mak hanesan imi-nia xefe, fó-hatene ami, i depois mak ami fó be saida ba nia, fó kastigu ba nia. Ó labele bá langsung. Mas nia tuku tiha ona, nia baku tiha. Nia mak brutu loos. Ami hanoin dehan ninia brutalidade ne'e, nia soe rai ne'e. Bá iha ne'ebá mós nafatin de'it. Ne'ebé ami sempre fó hanoin nafatin, dehan hatún nervus. Ne'ebé agora ikus-ikus ne'e ami ladún rona ona. Ladún rona, mas nia husik tiha ninia ida-ne'e mós hemu fali, hemu ne'e mak nafatin. Ai, oan ida-ne'e ami silu nia mós labele. Agora ita husi fali kazamentu iha 40 to'o agora, hakat ona ba 50 nia laran. Oinsá pai mãe nia definisaun ba iha domin ida ne'ebé ke la haree ba fíziku? Tanba idade uma-kain aumenta, ita-nia fíziku mós mudansa, eh? Ita ne'ebé ke sei klosan, la hanesan ona ho ita ne'ebé ke katuas. Oinsá pai mãe nia haree kona-ba domin ida la haree ba fíziku ne'e? Domin haree ba fíziku ne'e tanba iha durante ne'e tempu komesa kaben to'o mai agora ne'e, ami tanba iha tiha ona juramentu. Loos. Iha igreja. Ami tenke haree nafatin ba ami-nia anél aliansa, ne'ebé mak oras ne'e iha daudauk ne'e, ami-nia liman ne'e. Ida-ne'e maka hatudu katak ne'e ita-nia domin mak ida-ne'e. Ne'ebé ita atu husik malu mós labele. Embora ita-nia fíziku bele tun ona hanesan ne'e mós, ita tenke hadomi malu nafatin. Ha'u namora, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. Ha'u namora ho feto barak. Maibé la'ós de'it ha'u mak buka sira. Se ha'u bá buka sira, i sira mós mai buka ha'u. Ida-ne'e mak ha'u-nia be kakutak ne'e la metin. Halo ha'u-nia kakutak ne'e la metin. Hanesan ohin ha'u hatete nia ikus liu. Ho ida ikus, maka ami na'in-rua kaben. Mas sira uluk-uluk ne'e, be orsida hakarak malu, orsida lakohi malu. Ne'ebé ha'u hanoin iha ha'u-nia laran, ha'u komu lee livru barak. Ne'ebé iha livru sira-ne'e mós hanorin ha'u, ó tenke haree hirak ne'ebé ó hakarak, i tenke haree mós ba sira-nia, ninia kualidade moris nian, ninia servisu, nia badinas, hirak ne'e hotu, tenke haree hotu, i depois mak deside. Entaun, memang to'o. Fíziku la'ós importante atu nafatin sólidu. Sin. Husi kazamentu hirak ne'e, valór saida maka pai mãe kuda husi tinan ida to'o ohin loron hakat ona ba 50 nia laran? Nu'udar mãe, nu'udar kariñu ba oan sira, no mós inan, mós parseiru ida. Hanesan kariñu ka ne'ebé maka ami kuda ba ami-nia oan sira, tanba sira, ita-nia oan sira ne'e hanesan Maromak nia titipan mai ita. Ne'ebé ita tenke kuidadu sira. Ne'e maka nu'udar inan, nu'udar aman, sei tau matan nafatin ba oan sira, desde ke moris, tenke eduka sira, tenke fó ezemplu di'ak ba sira, hanorin sira atu sai ema ne'ebé mak di'ak, ema ne'ebé mak edukadu, tenke respeita ema hotu, haree ema hotu hanesan ita-nia an rasik, ne'e maka ami-nia kariñu ne'ebé maka ami fó ba ami-nia oan sira, hodi sira mós oras ne'e bele sai ema hodi forma sira-nia família. Ikus-ikus ne'e ha'u-nia oan sira ida-idak tuur iha ninia uma-kain ona. Ne'ebé ha'u mós sente kontente. Agora, ha'u sei la'ós para de'it iha ne'e, ne'e oan sira-nian mak ohin ha'u dehan ne'e. Agora, ha'u tau matan fali ba bei-oan sira. Loos. Tau matan fali ba bei-oan sira, ha'u sempre dudu sira para atu bá kontinua estudu. I ha'u sempre hatete, imi bá estuda de'it. Porque agora ne'e, hanesan ami-nian uluk ne'e, laiha ami uluk kuarta klase de'it mós ami hetan servisu ona. Loos. Agora ne'e, sarjana mak pasiar hela iha sidade laran ne'e servisu laiha. Ida-ne'e ita atu halo sá, ne'e duni imi tenke servisu. Se servisu hanesan funsionáriu la hetan, no, ita laiha buat ida, sai agrikultór. Agrikultór kuda hahán, hahán iha, di'ak ita sempre moris di'ak. Ne'ebé ba bei-oan sira, ha'u sempre hameno, sira servisu, sira be badiu dor, pasiar dor, ida-ne'e mós ha'u xama atensaun hotu. Mas ha'u nunka baku, ha'u sempre hatete de'it. Fó morál de'it. Fó morál de'it. Loos. Ne'ebé ha'u haree ba kala neineik-neineik sei la'o di'ak ha'u-nia bei-oan sira. Ha'u-nia oan sira di'ak hotu ona. Ida-idak iha nia fatin hotu ona. Ne'e Maromak nia tulun, hodi Maromak nia tulun, ne'ebé sira di'ak hotu ona. Agora, buka tau matan fali de'it ba bei-oan sira. Bei-oan sira. Loos. Oke, ikusliu, atu termina dada lia ba iha segmentu primeiru ne'e, pai ho mãe bele fó mensajen ba iha parseiru foun sira kona-ba xave susesu harii uma-kain ne'ebé ke hakat ona, tinan ida-ne'e hakat ona ba iha 50 nia laran. Husi mãe uluk, nu'udar inan. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba ema parseiru sira, parseiru foun sira. Primeiru, ita-nia domin ba malu. Ita tenke hadomi malu. Ita tenke fiar malu. Ita tenke terbuka ba malu. Buat sira-ne'e mak hanesan xave ba ita ninia família. Ya, ne'ebé ita forma família, ita tenke iha buat tolu ne'e. I depois, la'ós de'it ne'e, maibé ita tenke iha fiar nafatin iha Maromak. Buat hotu ita sempre husu Maromak nia tulun. Kuandu iha dezafiu ruma, iha buat ruma maka atu akontese karik, ita tenke buka uluk Maromak. Ne'e mak bele sira. Nu'udar xefe da família, primeiru mak ne'e ha'u, komu xefe da família, primeiru ha'u tenke sustenta ha'u-nia família sira, husi ha'u-nia oan sira, to'o fali ha'u-nia bei-oan sira. Ida-ne'e mak to'o agora ha'u sei tau matan hela de'it. Aban-bainrua, se ha'u-nia bei-oan sira atu estuda, sira-nia pai ho mãe keta iha difikuldade finanseira para ba, bei-oan sira atu kontinua estuda. Finanseira la dukun, sira-nia finanseira fraku, avó ami prontu nafatin atu dudu sira ba oin. Oke, Sweet Couple sira, ita pauza lai minutu balu, liuhusi publisidade tuirmai ne'e. Nafatin iha programa Love Story. Agora ita ba iha segmentu daruak nian, iha segmentu ida-ne'e ita sei iha jogu ida atu konversa entre pai ho mãe atu koko pai ho mãe ne'e sólidu. Pai mãe prontu nafatin? Prontu, ye. Pai mãe hamnasa kontente tebes. Oke, iha perguntas datoluk, ha'u hakarak husu ba pai mãe. Pergunta primeiru mak ne'e, pai ho mãe nia kazamentu, husi tinan ida to'o ohin loron hakat ba 50 nia laran, sempre selebra ho atividade oinsá? Ba igreja ka, ou hamutuk ho família ka oinsá? Husi mãe? Ami uluk kuandu to'o ona tinan kazamentu nian ne'e sempre ba misa, husu ação de graças atu Maromak haraik nafatin bensaun ba ami-nia família, atu ami-nia família ne'e forte nafatin i sólidu nafatin. Tuir ha'u-nia haree kona-ba ami-nia família ne'e sólidu duni, metin duni, mak ohin loron ita-boot sira mai, ami na'in-rua prontu iha ne'e para atu responde perguntas ruma husi ita-boot sira. Ha'u-nia mak ne'e. Karik iha kazamentu selebra ne'e, iha atividade ruma ne'ebé ke pai selebra oinsá? Ba misa, se sai husi misa mai, ami haree ba katak se bele halo minuman ruma ka, makanan ruma ka. Ne'e, udah mas, família. Família de'it, mas be se haree ba maka finansas ne'e menus, ne'e ami la halo. Halo terseira mak iha de'it. Wah, keren. I depois ida-ne'e, ita hakat ba perguntas daruak nian. Entre pai ho mãe sé mak romántiku ka gosta halo, gosta la'o paseiu hamutuk, sé mak baibain gosta la'o sai liu entre pai ho mãe? Iya, ne'e hanesan dehan romántiku liu atu gosta la'o, la'o ne'e ha'u mak ida gosta la'o, la'o. Pai ne'e la gosta la'o. Oh, pai ne'e. La'o, ha'u kuandu seda nia dehan ó gosta la'o. Bibi-ain. Tuur iha uma la'o hela de'it ne'e. Ne'ebé ida-ne'e ha'u mak sempre la'o. Mas kuandu iha buat ruma hanesan aniversáriu ruma, saida ruma, ami kuandu prepara la buat boot, mas hanesan sempre prepara almosu ruma ba família, ne'e sempre ha'u maka halo, prepara. Prepara. Pai, ne'e pai dehan ha'u hein han de'it. Baibain la'o ba ne'ebé mak ne'e? Ba fatin-fatin sira-ne'e, iha kuandu iha atividades iha ba fatin parókia turizmu sira-ne'e, sin, ba fatin turizmu sira-ne'e, ha'u sempre ba. Ya, às vezes kalau pai lakohi ne'e mãe halo oinsá? Pai lakohi, ya, nia kuandu ita be bolu nia mak nia lakohi ne'e, nia la ba duni ona. Ai, pai ne'e la galu. Tapi se pai lakohi la'o? La'ós lakohi la'o. Ha'u mós gosta la'o. Maibé ha'u hakiak animál. Oh, ini mah animál. Ini mah hari ini ha'u kuandu la'o ona, ha'u-nia animál sira-ne'e sé mak fó han? Ai, odu ka oan sira mak haree ka, pai? Oan sira ida-idak hela tiha nia. Oh, loos. Só labarik sira ne'ebé mai atu estuda ou mai atu eskola, ne'e mak hela ho ami. Maibé sira mós ba eskola. Bainhira sai husi eskola mai mak sira foin mai uma. Mas ne'e loraik liu ona. Ne'ebé ha'u tenke standby iha uma para fó han ha'u-nia animál sira. Oh, ne'e mak às vezes mãe la fó han pai nia animál mós ne'e problema ida mak ne'e. Loos. Ne'e iha problema duni ka? Oh, sempre. Mãe ne'e. Ne'e. Hakilar. Pai kuandu hakilar ona, ha'u mós hakilar hasoru sira. Pai ne'e labele, pai. Ha'u dehan ita imi uma ne'e la fó han, ha'u-nia animál sira-ne'e hamlaha hela. Dala ruma labarik sira be hela ho ami ne'e, ha'u hatete ba sira. Imi han ka lae? Han. Imi la han karik nusá? Imi. Ai, ne'ebé sira oin aat hela dehan imi la han karik imi tanis, ne'e ka lae? Ne'ebé ita-nia animál mós hanesan, tenke hadomi ita-nia animál. Para aban-bainrua ita hakarak na'an karik lalika bá sosa merkadu, oho de'it ita-nia fahi oan ida ka bibi oan ida, prontu ita. Bes ne'e mãe, ita tempu la'o fali fó han animál sira hotu ne'e, bosti ita la'o bá. La to'o mai fali. La gosta fó han animál ida. Só ha'u de'it, ha'u dala ruma ha'u obriga labarik sira, labarik sira ha'u halo ta'uk, ha'u dehan bá te'in fahi nian. Te'in batar, kahur talas-tahan, tau masin bá hodi bá fó han. Mas dala ruma kuandu amai te hanesan ne'e, oi, biba folia, sira hein bá di'ak hela, ami tenke telefone fila fali bá. Fahi imi fó han ona ka lae? Fahi ne'e ita la'o ita baruk loos ne'e. Ita la'o pai hanoin mak nia be, oh, animál oan ne'e. Tanba ida-ne'e mak kuandu ami la'o ne'e mós ita tenke husu lai ninia be disponibilidade, nia hakarak la'o, entaun ita la'o, lae nia la la'o. Wah, pai ida-ne'e. Agora entre pai ho mãe, nia hahán favoritu mak saida? Ami hahán, kualkér hahán de'it. Ne'ebé, naran hahán ne'ebé mak iha, iha. Hakarak han di'ak, tenke iha osan. Ne'ebé ami, ba ami kualkér hahán ida mak mosu iha meza, ami han. Basta katak kabun mosu. Nafatin iha programa Love History, no espera katak Sweet Couple sira iha rai-laran no mós rai-liur nafatin nakonu ho domin. Iha segmentu datoluk ida-ne'e, ha'u sei dada lia hamutuk ho couple Alves nia oan sira. Ha'u naran Bebeto, naran bolu Beto ou Bebeto mós bele. Ha'u Nora. Ha'u Nora. Marcela. Sweet Couple sira, i no mós ha'u kuriozu hakarak hatene. Hanesan oan, sente kontente ka lae ho inan-aman ne'ebé ke sólidu, ohin loron hakat ona ba iha 50 nia laran? Hanesan oan ha'u kontente tebes tanba aman ho inan bele suporta servisu hanesan haree ami iha ami família. Sin, la espera, sin. Sin, sin. Sin. To'o akompaña ami to'o ohin loron, ami hotu-hotu iha família balu, família balu sira. Oinsá esperansa hanesan oan ba iha pai ho mãe nia kazamentu ne'ebé ke tinan ida-ne'e hakat ona ba 50 nia laran? Di'ak nu'udar bei-oan, husi avó, avó pai ho avó mãe nian, sente esperansa tebes tanba bele avó pai ho avó mãe ohin loron sei di'ak nafatin hanesan ne'e, forte nafatin, hodi haree ami bei-oan sira to'o ohin loron. Na'in-rua atu fó lia-menon ruma? Adi hadomi avó? Ami hadomi avó. Ami hadomi avó. Oke, Sweet Couple sira, iha tan pergunta sira ne'ebé ke kuriozu tebes hakarak hatene, maka domin saida maka kuda husi pai-mãe ba oan sira? Pai nia liafuan hameno ba ami oan feto sira. Ami oan sira hotu, la'ós oan feto sira maibé atu hadomi malu, haree malu hanesan buat ne'ebé mak pai mãe halo ba ami. Ida-ne'e maka realidade moris husi couple Alves, i no mós hamutuk ho oan, no mós bei-oan sira hotu. Hakarak konklui katak, husi realidade moris kazál ida-ne'e, pontu importante maka sempre inklui orasaun ba iha uma-kain nia laran, hodi bele rezolve dezafius ne'ebé ke sira hasoru, hodi bele ultrapasa, hodi moris ho domin no dame nia laran, no mós ohin loron sira sólidu to'o iha kazál ne'ebé ke hakat ona ba iha 50 nia laran. Ami espera katak parseiru foun sira iha rai-laran no mós rai-liur bele hetan esperiénsia foun, hodi sai referénsia ida, hodi bele banati tuir família dalan Nazaré nian. I no mós ami nafatin hakarak loke ba iha parseiru foun sira ka karik iha tiun, iha pai, iha avó ruma ne'ebé ke nia kazál husi idade 20 to'o ba leten, hakarak fahe nafatin esperiénsia, motivasaun kazál nian ba iha parseiru foun sira, ha'u disponivel tomak, bele kontaktu diretamente iha númeru tuirmai ne'e. Ha'u Metri Martins, ho ekipa tomak, hakarak hato'o agradese wa'in ba iha parseiru foun sira-nia akompañamentu. Até epizódiu tuirmai. Adeus.